À la GoPro, ça. Toi, tu peux foutre ici si tu veux. Ah, ça c'était ma voiture. Voilà, si tu veux ça. Tiens. Mec, là, il y a juste la frontière. Hein. Ouais, mec, il y avait les flics faire ça. Ah ouais? Tu m'as fané. J'ai pas le temps, mec. Descendre, Tellement elle se teigneux barre. quand t'as mal ma gueule. Hein? Ouais, fait craquer de ouf. Tu le bouffes. Là, tu peux aboiner jusqu'à le tour. Bon, tout ce qu'elle donne, après. Petite pute. Oh là là. Et là, le mec, il est pas à 160 Ah, elle est pas mal, hein, cette pute. Ouais, Genre, il est déterminé, Max. Il est là, il a un regard, il a juste envie de la niquer. Je trouve ça. Bouillonneau Gauche. Oh, tu... Trop stylé, frère. C'est moi, Ah, frère. Ta petite invite. à côté. Non, non, c'est pas ça. Oh, la Bentley, elle suit de ouf. Comme il fait chaud, mec. Il se la raque. Mais il se raque de trop, mec. Cherche pas. En réserve, là. Je pensais que c'était genre 2 minutes, mais non, en fait, on partait, quoi. Avec quoi? Avec ta voiture électrique? Moi, je bouge jamais avec la caisse, mec. Même avec la Rolls Royce, droite, là. l'autre fois, j'en ai comme Pousse à droite, là. Ouais.